Hola a todos, en este video vamos a ver cómo desactivar los sonidos del toque de pantalla en Huawei Pura 70 Ultra. Para esto abrimos los ajustes y luego tenemos que pasar a la pestaña Sonidos y Vibración. Bajamos y lo hacemos hasta que veamos aquí más ajustes. Y bueno, tenemos que simplemente aquí desmarcar sonido al pulsar. Y tras eso, los sonidos del toque de pantalla no nos van a molestar. Y ya, es todo. Muchas gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbenos. Hasta luego.